Rozdział 2. Śpiew Drozda. Do ogrodu prowadzi tylko jedna ścieżka. Trzeba jednak odnaleźć ją najpierw w swoim sercu. Dotrzeć do dna jego drgań tam, gdzie nie ma już choćby smugi ciemności, gdzie nie przerywają ciszy sny nieprześnione, odłamki bólu czy kanonady wspomnień. Trzeba zamknąć oczy na dłuższą chwilę, przykryć je dłonią, by opadły powieki, znieruchomiały źrenice, łzy zastygły w milczeniu. Trzeba, by stopy znieruchomiały jak posągi, by nie podarowały ziemi ani jednego śladu, bo po nim można znaleźć wszystko i wszystkich. Trzeba też pozwolić, by powiew wiatru naruszył misternie tkane w kosmyki łąki włosów. Trzeba poczuć ciepło skóry, uwierzyć w jej oddech, jak w misterium śpiewu drozda w zacienionym lesie. Jak w True Shade Woods, bo ona woła, krzyczy wręcz, łaknie powietrza. Nie należy się spieszyć, bynajmniej, raczej przyglądać się kroplom rosy przytulonym do porannych liści, niczym rusałki do leśnej tafli mchu. W woni zieleni, o świcie i pamiętać o koronach drzew, w których obudzą się ptaki. Ich nieposkromione barwy i kojące zaśpiewy rozbudzą w nocach to, co przywykło się nazywać dniem. Zamigocą skrzydła, konary sosen i jodeł, buków i lip, dębów i brzus poczują wtedy lekki tupot, potężną defiladę podniebnych istot. Będzie coraz głośniej. Harmonia ich wokali z czasami przejdzie w kakofonię dźwięków. Metrum 4/4 niespodziewanie odnajdzie się 7/4, by uspokoić się wreszcie w zapisie taktów na pięcioliniach, przeplatanych ćwierćnutami milczenia. Rytmicznymi i mocnymi, niczym drum and bass, jak w padającym deszczu stukającym miarowo w pustej przestrzeni rynien. Niczym kostur podróżnika w kałużach. A całe ciało będzie drżeć od serca po opuszki palców. Wtedy ruszysz na ścieżkę i będziesz wiedział, że to ta jedyna, bez ran. Furtkę do ogrodu zamocowaną na ozdobnej ościeżnicy otworzy ci anioł radosny, ten pierwszy wśród braci jasności. Poda ci rękę. Jego uśmiech będzie tak zniewalający, że nie będziesz w stanie mu odmówić. Jeszcze tylko jeden obrót przez ramię, za siebie i przeszłość zniknie w jego objęciach, jak zapłakane dziecko, które odnalazło matkę. Potem jeszcze bardziej przylgniesz do niego, jego płaszcz o niebieskiej poświacie, ogrywający cię szczelnie i niepowtarzalna biel skrzydeł sprawią, iż zechcesz wychylić się, by spojrzeć. Dawno nie patrzyłeś tak zaciekawiony. Obok poczujesz czyjąś obecność. Nie będziesz się bał. Po raz pierwszy w swoim życiu będziesz pozbawiony tego uczucia. Pomiędzy twoimi bosymi stopami zaczną przemykać z nieznośną lekkością bytu niedoszłe warianty twoich kroków i zamierzeń, które zostawiłeś za bramą ogrodu. Wyszepcą ci do widzenia, a ty, oszołomiony ich przenikliwym tembrem głosu, nie będziesz w stanie zareagować. Jakkolwiek. Poczujesz tylko, jak zaczynasz być częścią czegoś niewyrażalnego, czegoś, co przekracza ciebie na wskroś. Przez rozdrgane ciało przejdzie dreszcz. Zadziwiony umysł podpowie ci, że nieopodal czeka na ciebie drugi spośród braci jasności, anioł powiernik. I zaśniesz, ubarwiony wonią ogrodu, jak ptak.